Bening aja lupa. Urang dewek mikawenan aja boro-boro, pasti dikabul maksudna. Aja anu mana, pasti dikabul maksudna. Bang Capung ada ya? Sendiri aja anu mana, jadi kepele. Seliwat mah aja pun deui anu mana kapayuna. Bang Wera aja pun daun turi. Woi, maju. Hayang lelewongan aja pun rawaroko anu mana. Bang Capung ada ya? Lamun era ku diri. Manyamalan lanyang ngomong yang ngaleteng leteng ngomong manyu manyu muluan udah malam manyu. Hayang rerejengan aja pun rawaroko anu mana. Kasih jalan Bang Capung dah. 10 ditolak kali aturan kacapu diserangan kopas joy rawaroko anu mana aturan kepayuna acapu ada yang Kemana Cipa? Ada tugas dari raja. Mau ngelamar Dewi Pujawati yang ngelamar apa Cipa? Ntar kalau udah gede baru ngerti. Pak, Jajan belum dapat duit yang pemainnya di rumah besa jadi teh. Jajan Pak, masih jajan, jajan. Emang pengen apa Jang? Pengen aja. Oh, pengen bakso. Besok yang jajan Pak, jajan, jajan. Iya. Hah? Emaknya giliran sip malam lu. Zaman sekarang mau usaha rada sulit, perempuan juga mau ngebantuin udah alhamdulillah. Kemarin mendagang nasi uduk, sekarang mau udah dagang modalnya udah habis. Hah? Di perumahan. Hah? Kerja di toko, boro-boro ngitung dagangan, ngitung laki gitu. Di perumahan orang-orang megang satu pintu, bini gua mah megang 20 pintu. Makanya jarang balik nyucinya. Sebab kredit Avanza supaya impas itu. Jajan, iya. Apa anak mah nggak tahu kita nggak punya duit. Makanya kudu sayang sama orang tua teh di lebah ini lu anak. Hah? Jajan, iya. Pak, yang pakai konde apa, Pak? Sinden jangan mau. Masih kecil ya. Mau cinden, Pak, jajan cinden. Ih, macem-macem bener anak malu. Alut-alutan baca balad negara Karang Kencana. Bakal menuju ke pertapaan Gunung Parasut, tujuannya mengelamar Dewi Pujawati. Belum diceritakan sampai kita ceritakan Batara Kresna yang lagi bingung mencari Arjuna, sebab menurut cerita bukan tibang sehari dua hari, hampir mau 1 tahun Arjuna teh hilang tanpa ada kabar, tanpa ada berita. Ya inilah Batara Kresna yang lagi bingung. Dia las marga sopan, alas ikut hutan, marga jalan sopana menuju ke tempat Arjuna yang lagi dicari. Masuk hutan, keluar hutan, tapi Arjuna tanpa ada kabar berita. Dan mudah-mudahan di sini aku mendapat kabar di mana adanya Arjuna ya, Man. Nggak disangka Arjuna teh nggak ada kabar, nggak ada berita. Kalau emang mati di mana adanya, mah. Mudah-mudahan we yang maha kuasa kasih petunjuk di mana adanya Arjuna. Pajarek si jungjung pajenggot jati moya nu mana mepuguh meperihakeun. Pajenggot jati mulia ada. Pajenggot Tuh. Dikawin mimiti tepung salira pajenggot jati mulia yang baik. Mondar mandir pajenggot pelesiran jalan-jalan pajenggot jati mulia ngobrol asik jangan bogo. Buat orang bebelan yang lagi pada nonton bareng ya, Man. Dari janji pajenggot jati mulia pasini asa supaya duaan. Buat yang di Tangerang juga hadir katanya, Man. Acap rokok silih tetep saja acap mana naik panggil acap rokok aku jurusan ke kota acap mana. Mana nu dimaksud? Aja rek nonton film India, kebenaran aja diserang ku pacu oi angkot 02. Tahu pas Joy juga ada. Aja diserang ku pacoy jadi jajan ngobrol satu dua naik mobil angkot di kota Karawang ku pacoy. Wah, itu maksud. Nah, pasal musik jati moyang abi Mas Sayogi. Pasanusi jati moyang. Yang di pasanusi upami peryogi ngalaman amoto super super pisan pasanusi di sonten sonten iya asal ulah bahwa pasanusi abi Mas Sayogi ulah jalir janji pasanusi di upami peryogi ngalaman syukur syukur pisan pasanusi sonten sonten iya berosasa. Pak RT Otoy, Mas. Ulah bohong serap RT Oto jati moyang abi Mas Sayogi ulah jalir janji Pak RT Otoy upami peryogi. Hey. RT Otoy jati moyang 10 ditolak kali Pak RT Otoy melak apa areng Pak RT Otoy jati moyang. Pak RT Otoy. Aturan kepayun heula genean Pak RT Otoy jati moyang kepayun kepayun heula. Urip sun lagi ketiban lintang gemerlap cahaya sinar terang dasar nasib sun lagi kabar apa upas goler anu bager di melitik juragan empang. Juragan Empang. Rasa senang sun ora kejaga oleh demanana macam sampeyan paupas goler deui wengi boral beli perhitungan paupas goler deui nu bager lupai sewakan banda saempang. Dongkap pulang Demannya kurang macam sampai Yang ora tata Saja sedih Opat goler Kekatonan Kaya 5 gram Era bener kakak Arep temenan Amar pulang Kependang Omongan karo dibilang mama apa pas goler deui kekatonan bae kaya diwata asa seneng ora kejaga pas goler deui alih ada mana macam sampean pas goler. Upaya. Padang seempang pasemangan banget. Kakang kula damel sampean simana jaya. Demaneng kula sampai petengan simana jaya. Omongan karo dibilang mama simana jaya. Bang Simana Jaya. Bae kaya ning mata simana jaya deui. Yen bener kakang arep temenan lamar kula pendamping sampean. Bang Simana Jaya. Omongan karo dibilang mama lamaran sampean pasti diterima. Hey. Asem jaya deui urip lagi. Tahu pas golek. Pato sampean anak tajibuni Sip sun lagi paperan anak tajibuni. Bang Ata Cimuning. Beberapa hari ini juragan empang sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu anak Cimuning. Bukankah telah berjanji Masih jalan Bang Ata Cimuning. Jumpa di sini, datanglah, datang, aku tunggu telah lama telah lama ku menunggu. Derita hidup acapung yang ku alami Indah pahit sekali acapung deri. Pada siapa aku mengadu hati? Kita jumpa di sini, datanglah hati deui. Kedatanganmu ku tunggu lama panati, telah lama aku menunggu panati deui anu bakar. Selain dirimu kasih padoni yang lain tempatku bersandar ya diri padoi mencurahkan isi hati panati padoi. Sekali aku menanti kedatanganmu kekasih panati. Hanapi. Betapa hati tidak sedih panati. Penati ada penati. Aku sendiri. Anjeun lalaki kuring lalaki pada harap kula mengkedirina kembang nu jadi impian sesami mapaes ati padoni. Duh diri cinta panati padoya nu mana pasti sarua miboga cinta pada mikahaya metik atina panati padoy deui. Iraha bakal laksana rek metik kembang katresna nu jadi ceceman. Raja Negara Meralaya ya, Raja Negara Meralaya. La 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 la, nggak disangka biasanya Arjuna paling lama meninggalkan negara sehari, 2 hari, sebulan lamanya mah, tapi ini hampir mau satu tahun Arjuna teh tanpa ada kabar beritanya ya. Buat diri aku sih, umpama Arjuna sehat mah nggak mungkin dicari-cari kayak gini. Takutnya tenangnya Batara Kresna di Meralaya, Arjuna di mana-mana teh lagi cilaka. Ini teh bukan tibang sehari 2 hari, hampir satu minggu aku cari Arjuna, masuk kota, keluar kota, masuk desa, keluar desa, masuk hutan, keluar hutan. Jangan lagi sifatnya adanya Arjuna, kabar beritanya juga sama sekali nggak ada. Wendra sedang Batara Kresna memikirkan keadaan Arjuna, sampainya tanpa sengaja Prabu Kordayitna yang emang tujuan mau cari yang namanya Batara Kresna sama masuk hutan, keluar hutan, sehingga bertemu Batara Kresna. Aku kira kali ini permata atau berlian. Cahaya ini teh manusia bercahaya sampai kelihatan dari jarak jauh. Ya, mungkin ini teh dewa yang lagi kesasar di hutan. Mudah-mudahan dewa tahu di mana adanya Batara Kresna sehingga aku bisa tangkap Batara Kresna. Kresna. Lah, lah, lah. Waras apa enggak ini teh? Datang menggeclik, datang ketawa tanpa ada basa-basi. Aku Prabu Kordaita ini biar kayak gini juga raja bangsa. Hah? Raja aku lagi apruk-aprukan di dalam hutan diri sampai raja juga lagi butuh, raja juga lagi belangsak. Siapa diri sampean? Hah? Kalau memang bangsa manusia dan gak mungkin kudu bercahaya, kudu bersinar-sinar. Kalau memang diri sampean dewa, dewa yang namanya siapa? Aku mau tahu. Banyak yang aku mau tanya pada diri sampean. Lah, lah, lah. Jadi diri sampean teh raja, aku raja dari negara Karas Kencana. Hei, ngapa ketawa? Aku bukan kenjon, bukan pelawak. Ya bagaimana aku nggak ketawa diri sampean datang tawa tanpa ada basa-basi. Kalau memang diri sampean percaya aku Batara Kresna Praja Negara Meralaya. Siapa? Batara Kresna Praja Negara Meralaya, kurang ajar. Le, le, le. Kagak waras ini teman. Jadi ngomongnya mah sedikit, apa habis dapat lotre kali, dapat keuntungan gede kali ini teh. Boleh jadi aku rasa bahagia, aku rasa senang, sebab emang yang aku lagi cari teh Batara Kresna. Hah? Maksud diri sampean cari Batara Kresna, hidup atau mati, Batara Kresna bakal dibawa ke negara Karangkencana. Kira-kira kepala diri sampean kalau mau dijual berapa duit? Hah? Kali diri sampean nggak mau megang duit, mau ditukar sama emas, berapa kilo emas, berapa kilo intan permata, yang penting asal disebut pada diri sampean, pala sampean dicopotin pada diri aku dulu. Benar-benar nggak waras ini. Aku teh bukan binatang kurang ajar. Jangan lagi sifatnya Batara Kresna, sekecil-kecilnya semut kalau kebangetan diinjek dia bakal ngegigit, apalagi keadaan diri aku. Mau atau syukur, nggak mau, mau dirampas pada diri aku. Coba-coba kalau memang diri sampean bisa ya, bahkan Batara Kresna pada diri aku. Jadi ada-ada aja persoalan. Wadah Gordayitna Dayitna Bagusnya menyerah diri sampean Kresna. Emang aku lagi bingung, segala ada aja, segala pala aku lagi ditawar-tawar. Dikira Batara Kresna takut pada diri sampean. Aku punya cakra wadaksana, biar mau dicakra pada diri aku tahan cakra wadaksana Batara Kresna kurang ajar. Wadah Gordayitna Selasa. Baik, tetap selama aku ribut pada ini buta denawa, tetap pikiran aku mau pada Arjuna, sebab aku teh udah menjalin kesatuan. Sakitnya Arjuna sakitnya diri aku, bahagianya Arjuna bahagianya diri aku. Sebelum bertemu, jangan lagi sifatnya ke negara, masuk ke dalam lubang sebut juga bakal dicari. Rai Arjuna, ini kakang ini, mudah-mudahan Rai selamat di mana-mana, Rai Arjuna. Prabu Gordaitna melayang saking Jomantara. Menurut cerita, jatuhnya Prabu Gordaitna nyangkut di pohon duri, jadi akhirnya nyelap di pohon duri, nggak bisa turun juga, nggak bisa jatuh dari itu pohon duri. Ini pohon apaan? Aku teh jadi enggak sifatnya dipegang sama ini pohon. Semakin aku berontak, ini teh pohon semakin ngegigit, udah kayak binatang. Dewa, tolong diri aku, Dewa. Seandainya ada yang bisa membantu keadaan diri aku, umpama manusia dibuat saudara pada diri aku, kalau laki-laki, kalau perempuan dibuat istri, yang penting bisa nolong diri aku. Iya, Dewa yang Maha Agung, Dewa yang Maha Kuasa, tolong diri aku, bantu diri aku, Dewa. Tobat. Prabu Kordaitna mencerit-cerit seperti anak kecil. Menurut cerita, Gatot Kaca yang juga sedang mencari Arjuna melayang-layang saking Jomentara, ngedengar suara jeritan Prabu Kordaitna, langsung dikejar pada Gatot Kaca. Ada suara ngejerit, tapi manusianya nggak ada ini man. Tapi suara jeritan makanya di sini nih, nggak jauh dari sekitar diri aku. Dewa, push, tolong diri aku, Dewa. Bakal jadi baja bala Dewa, bakal jadi pembela Dewa, asalkan Dewa bisa nolong diri aku, Dewa bisa ngebantu diri aku, Dewa. Coba. Waduh, ada manusia yang lagi nyangkut mah. Pantes tibang bisa ngejerit, pantes tibang bisa nangis, sebab itu teh kesangkut di duri. Tolong aku, Dewa. Wis, aku bukan Dewa, bukan Dewa nggak jadi soal, yang penting mah bisa nolong, bantu diri aku. Siapa nama diri sampean udah gak penting. Ya baik, bakal dibebaskan diri sampean dari punduri pada diri aku dan mudah-mudahan diri sampean bisa aku bawa ke daratan, aku bisa bawa ke bumi lagi. Terima kasih Dewa. Diri sampean udah punya istri apa belum? Diri sampean.